Zingara mia, Peppino di Filippo Una zingara marita, dà mamma, ti voglio indivinare che ti va bene. Sì chi ti sta vicino, sta lontano, ti pensa e si ti dice la verità. Ci sta un cuore giovane, un cuore che senza te non sape più campare. Zingara mia, Kele non mi va bene, leggiamo meglio e trovo la verità. E' una figliola che non fa me in grado, che pure a te è ingannata, tale e quale come a me. Tiene una prete ambiette, non un cuore, e solo bene amare per non varsi sapere. E' una fattura che mi ha saputo fare, che mi fa tanto ghiagare e penare. Zingara mia, a misa rinda sti bene nasce magna, nuvolena camacchire e fa morì. Rill, rillacusi. Non farle, non farle più soffrì. Lassale in pace, e dalle rindo ancora un po' che bene di sincerità. Rill. Rill. Rill.